Ku na leswi ni nga swi dyoha. Makhombo ya la misaveni, ndlela leyi yi nga hi hlanganisa la i ndlela ya un'wana na un'wana. Ku hava munhu loyi a khongelaka a nga ta ku rifu a ri nge weli ka mina, rifu a ri nge ni kumi. Hi swi tiva kahle rifu i ra hina hinkwerhu. A hi ri tiyiseleni hi kha hi langutela ku Xikwembu xi hi pfuna eka hinkwaswo. Amen. Va nhlungwana van'wanhlungwana, loko no ka ni nga tirhisi bobodla mi ta twa nga ku na mi onhela va bobodla. Hi ku nga ku mi tiphata hi swona ku a hi nhlungwana njhe, i nhlungwana bobodla. Amen. Se chavelelekani, chavelelekani hi vito ra Hosi Yesu. Mi nga twi nga ku Xikwembu xa mi venga. Xikwembu i rirhandzu naswona xi lunghile eka leswi hinkwaswo. Ni amukeriwe ku ta vula rito la, se ni kombela ku vula hi mbilu yo amukeleka. Amen. Hi ya eka Job chapter 14 verse 5. Na pfumela ku i ndzimana leyi hi yi tivaka hinkwerhu. Yobo 14 verse 5. Loko a ko va mfundhisi wa Siyoni a va ta yi vula hi nhloko. Ma yi twa na n'wina. Masiku ya munhu ma pimiwile. Hi wena u tivaka ntsengo wa malembe ya yena ya ku hanya. U n'wi bele mindzelekana leyi tsandzekaka ku yi tlula, leyi a tsandzekaka ku yi tlula. Amen. Va ri masiku ya munhu ya pimiwile. A hi se lava ku vulavula hi mupimi sweswi. A hi vulavuleni hi ku pimiwa ka masiku. Masiku ya munhu un'wana na un'wana loyi a hanyaka la misaveni ya pimiwile. Xikwembu loko xi kunguhata leswaku munhu a tswariwa, xi pime leswaku i ta tshama tin'hweti ta 9 ekhwirini ra mhani wa yena. I mpimo wa n'wana ku a tshama khwirini tin'hweti tingani? 9. Ta 9. Xikwembu xi tirha hi mpimo. A hi nge amen. Amen. Se na masiku ya ku hanya ka hina ya pimiwile, and i xihundla xa Xikwembu. A hi vangani na le Bibeleni lava va nga tiva ku Xikwembu xi va pimele mangani. Un'wanyana wa vavanuna vo tshembeka Bibeleni xi lo n'wi byela loko nkarhi wu fikile ku hawa lawa malembe na masiku a ni ma pimile ya fikile. Amen. Hey. I xihundla xa Xikwembu lexi. Ya pimiwile, hi famba hi kha hi nga swi tivi. U ri Jakobo loko a vulavula na hina a ku u nga tshuki u kunguhata hi ku tikukumuxa ku mundzuku ni ta endla leswi na leswi na leswi, hi ku a wu swi tivi. Vula u ku loko Xikwembu xi swi rhandza. Jesus. Loko ku vekeni mpimo wa mina wu si fika, ni ta swi kota loko Xikwembu xi swi rhandza. Hallelujah. Amen. A hi nge amen. Amen. Mpimo lowu a wu fambisani na ku vabya ka munhu. Va kona vanhu lava va ngo hundzuluxeriwa sweswi, mara mpimo wu se fika. Va kona vanhu lava van'wanyana loko va va pfuxela va jikaka hi khona va ku, hey, wa ha ri komara a ni tshembi ri ta pela. Mara ri pela, ri tlhela ri pela, ri pela. A ri kona hi ku yini? Mpimo a wu si fika. Amen. Yes. Va kona vanhu lava va nga lumbetiwa ku hayi i fambile. Loko ni n'wi khomela wa titimela, wa twala ku a wa famba, mi hlamala nga fambi hi ku mpimo wa masiku a wu se fika. Amen. Masiku ya yena a ya si hetiseka. Amen. A swi fambisani na yini? Na ku vabya. Nakambe a swi fambisani na malembe. Xihundla xa ku mina ni pimeriwa masiku mangani, n'wina mi pimeriwa masiku mangani, xi na Xikwembu. Van'wana va tshama va byeriwa hi madokodela ku wena u sale na tin'hweti tinharhu, a hundzisa na malembe yo tala. Hi ku mpimo a wu le ka madokodela, mpimo a wu na malembe lawa hi nga na wona, mpimo wu le ka Xikwembu. A hi nge amen. Amen. Se i xihundla xa Xikwembu ku mina na n'wina hi pimeriwe mangani. Bibele yi ri munhu a nga luka makungu, kambe loyi a nga na marito yo hetelela ku swilo leswi munhu leswi a nga swi kunguhata, nkarhi wa kona wa ku a swi endla wu ta va wu ri kona, swi na Xikwembu. Amen. I Xikwembu xi nga khoma marito yo hetelela. Hina ho plana ku hayi loko 5 years yo fika ni ta endla leswi, ni endla na leswi, mbuyangwana 5 years na ha ri hava. Ni suka ni endla swin'wana tihafu, ni lela ku ni ta hetisa loko ni vuya. Mbuyangwana ku lo sala tiawara nyana ti nga ri tingani. I Xikwembu xi nga khoma xihundla. Amen. A hi nge amen. Amen. A hi nge amen. Amen. Se masiku ya hina ma pimiwile. Hinkwaswo leswi swi na Xikwembu. Vaprofeta a va swi tivi. Loko mo landza muprofeta mi ku, hey, ni lava u ni byela ku ku famba yini, ni sale na masiku mangani. Loko a ri na ntiyiso u to mi byela ku na mina ni swi tivi ku ya mina mangani. No tshama ni twa xitori xa n'anga yin'we. N'anga loyi a ti hundzule nala wa mufundhisi wun'wanyana. Mufundhisi a ni ri mavativi van'wana vafundhisi va famba va chumayelela vamathwasana va hundzuka va hisetela nhundzu. Se tin'anga ti hlundzukaka ti nga ri kona. Leswi ni nge swi pfumeleli. Se a fambaka a ya kuma tin'anga tin'wana tinharhu. Nkarhi wa kona homu a ka ha ri rifumo lerikulu. A ku ka vona ku loko mo ni dlayela rixendzelana, ni ta mi nyika thokasi. Ni ta swi vona ku mi swi endlisa ku yini. Se tin'anga letinharhu ti twana ku hayi, a hi tirhiseni matimba ya hina. Lowun'wanyana a ri na xidajana kumbe a tirhisa ndlela ya ku sweswi a ka ha ri nkarhi wa swidajana ku tirha tinyoka leswi. Lexi ya swidajana yi hile khale. Se wanuna loyi a ku loko a lava ku dlaya munhu u sungula hi xidajana xa yena. Loko o xi dlaya swi vula leswaku na loyi a lavaka ku n'wi dlaya u ta fa. Se loko a dlaya xidajana lexi xo dlaya yena, i n'anga yo sungula yi timeka. Lowu wa vumbirhi a va n'wi kombela Soweto ku ri a ya biya muti. Loko a fika le Soweto o ti rhuma o ya tshama exiyindlwanini xa vanhu, a nga si biya na muti wa vanhu, wa ha ti rhumile, o tshama kwalaya ku vheta ku va makumu. I n'anga ya vumbirhi. Lowu wa vunharhu a ri rixaka leriya ma ri vona mos. Aha. Se a swi vona ku hayi khona. Swilo leswi vanghana lava mina lava hi na ntirho swin'we. Ende munhu loyi a hi ximunhwana loyi hi faneleke hi n'wi dlaya. I munhu ntiyela, u tiyile vuton'wini bya yena. Se o chulula tinhlolo misa loyi a chulula ti n'wi byela ku wena na wena u le ku fambeni. Se loyi hi yena a nga tiva mpimo ku hey masiku ya famba, mara a ya fambisiwa hi mitirho ya vona. Amen. Se a fambaka a landza xikhalabyana lexi a xi nga ri mufundhisi xikhalabyana lexi a xo va muchumayeri. Se a fika ku a ku xihundla ku ximho. A ku kahlekahle hi xaviwile ku wena hi ta ku dlaya hi mhaka ya ku u hundzula va mathwasana ya swimanimani ya maluvana. Mi nge va tivi no vula hi mavito hi vona va tshama kule naswa ni boxa mavito ya vona. Se va ku hoy loyi wa swingerengere loyi i dlaya xidajana xa yena and a testela wena. Lowu un'wanyana loyi i u lovele xiyindlwanini eSoweto. Se loko ni chela ta mina ti ri na famba ni kombela wena xiendlelana u ni rivalela a ni lavi ku famba. Xikhalabyana lexiya xi ku na ku rivalela hi vito ra Hosi Yesu. Amen. Ni kule swilo leswi swi humelele khale ni kula ni va muchumayeri ni ya chumayelela munhu loyi a hanya nkarhi wa kona manjhe. Se ni va na nkateko wa ku ni n'wi tiva na munhu loyi ku vulavuriwaka hi yena lowo kombela ku rivaleriwa loyi wo byeriwa hi tinhlolo ta yena leswaku yini mpimo wa masiku wa yena ya herile. Ma herile. And a engetelela mpimo hi ku ya kombela ku rivaleriwa. A hi nge amen. A hi nge amen. Amen. Hi pimeriwile masiku ya ku hanya ka hina. Loko hi kha hi hanya hi rhendzeleka hi na tipulani leti hi nge tin'wana i ta lembe leri taka mara a hi swi tiveni ku swi nga endleka mpimo wu ri kusuhi ku wu hela. Amen. I Xikwembu xi nga khoma timhaka ta hina, i Xikwembu xi nga na masiku ya hina. Hi yo mhaka hikwalaho ka sweswo a hi tshameni hi xi endleni hi xi xixima hikuva hi xona xi nga khoma mpimo wa masiku ya hina. Amen. Yi ri Bibele i mani loyi a nga cincaka mpimo lowu? Ku hava. Ku hava. Ku hava. Hallelujah. Amen. A hi nge amen. Amen. Va n'wi tiva luya wo tlhariha Samora Machel a nga fika a khendla le Tanzania le. Loko a khendla a ku hayi misa loyi ni nga khendla ka yena swi nga endleka van'wanyana va thumba xihundla xa ku khendla ka mina hi mani n'wi susa a susa loyi a nga khoma vutomi bya yena. Ni le ka mhaka ya ku mupimi loyi a nga pima vutomi bya hina i mani? I Xikwembu. Amen. Mara ku na mpimo lowu endlaka yini wu taka hi vanhu. Samora Machel a swi tiva ku sweswi ni khendlaka ni teka vutomi bya mina ni byi veka mavokweni ya n'anga. Loko a lava ku tlhengusa na mina ni to tlhenguka. Loko yena o tlhenguka na bya mina vutomi byi ta disturbeka. Ni lava hi hlaya ndzimana leyi 14:23 sorry 23 verse 13. Yobo 23 verse 13 yi ri Xikwembu a xi hundzuki, xi nge kanetiwi hi munhu, xi ti endlela swilo hi ku rhandza. Loko Xikwembu xo pima masiku ya n'wina ku hava la nga xi kanetaka. Mara loko munhu o pima masiku ya n'wina Xikwembu xi nga kaneta. Amen. Swi le ka hina ku vutomi bya hina hi byi veka mavokweni ya mani, ya Xikwembu kumbe ya vanhu na? Loko ya pimiwa hi Xikwembu hambi no navela ku hanya ni ya mahlweni a swi nge koteki. Ku hava la nga kanetaka Xikwembu. Amen. Loko Xikwembu xi pimile hambi na ha hanye kahle na ha tiyile, loko masiku la nga vekiwa hi Xikwembu ya fika van'wana va ku i famba na mafurha ya yena, van'wana va ku a ha tsakile a ha tiyile, van'wana va ku a hi ku tivi ku vabya ka yena. Mpimo wa Xikwembu a wu fambisani na ku munhu u njhani, u tiyile kumbe u hanyile wa vabya kumbe njhani. Loko Xikwembu xi vekile ndzelekano xi wu vekile. Lexi nga sala eka vanhu i ku a hi amukeleni hi langute hosini, yi ri ku hava la nga kanetaka. Amen. Mara loko ku veke vanhu ke hi nga tshuki ni va mavokweni ya vanhu. Loko hi hlaya xitori xa Davhida laha, Ka Samuel wo sungula chapter 24 kusuka eka verse 12 xi ta hi dyondzisa emhaka ya kahle swinene. Yi ri hosi Xikwembu a xi kombe loyi a nga Samuel wa vumbirhi ku nga ri wo sungula na swi twa loko ni hlaya kwala a swi fambisani leswi ni lavaka swona. Yana u ya byela Davhida leswaku i Xikwembu lexi. Yana u ya byela Davhida leswaku mina hosi ndzi lava ku n'wi vangela swilo swinharhu. Kutani a hlawule xin'we eka swona. Number 1 lexi ndzi nga ta n'wi ba ha xona. Hi si fika ka number 1, sorry, verse 13. Gadi a fika ka Davhida a n'wi vikela timhaka kutani a n'wi vutisa a ku, u hlawula yini eka leswi xana? Number 1, malembe ya nkombo ya ndlala etikweni ra wena ke? Muvumbi n'wini wa hinkwaswo a ri na munhu wa mbilu ya yena ku nga Davhida. Muyisa loyi Davhida o endla leswi U ta va na hina la ku nga heriki. U ta va na hina la ku nga heriki. Davhida o endla leswi nga laviwiki hi Xikwembu. O la ta tiva ku ni fuma vanhu vangani. Ende Xikwembu xi nga swi tsakeli. Endzhaku ko endla leswi, xo rhuma nandza wa xona ku famba u ya n'wi byela ku ni n'wi nyika swilo swinharhu, a hlawule xin'we lexi a lavaka ku ni n'wi vangela xona. Number 1, ku va na ndlala etikweni ra yena ku ringana malembe ya 7. Xo sungula. Kumbe xa vumbirhi, ku hlongorisiwa hi valala va wena u tsutsuma tin'hweti tinharhu, masiku yo sungula na tin'hweti tinharhu. Number 3, kumbe ntungu wa masiku manharhu etikweni ra wena xana? Kambisisa mhaka leyi sweswi u hlawula nhlamulo leyi ndzi nga ta tlhela na yona eka loyi a ndzi rhumeke. Twanani verse 14. Davhida a hlamula Gadi a ku, ndzi le khombyeni lerikulu, swa antswa loko ni wela emavokweni ya hosi Xikwembu. Amen. Hayi mavokweni ya vanhu. Amen. Hikuva tintswalo ta xona i tikulu swinene. Ndzi nga tshuki ndzi wela emavokweni ya vanhu. Hi ri mupimi i Xikwembu. Loko ni ri emavokweni ya Xikwembu, loko ni ri n'wana wa Xikwembu, loko ni ri nandza wa Xikwembu, loko ni khongela Xikwembu lexi hanyaka, loko ni hlawule Yesu Kreste, ni ta tshamela ku wela mavokweni ya Xikwembu. Amen. Ni ta pimeriwa masiku ya ku hanya ya mina hi Xikwembu. Amen. Hikuva ni wa xona. Hikuva ni hanyela xona. Amen. Mara loyi a pfumalaka Xikwembu i le mavokweni ya vanhu. Vutomi bya kona mi ta hanya hi ku xavelela. Mindzelekano mi ta biyeriwa hi vanhu n'wina. I vanhu va nga ta pima ku la a nge ri heti lembe leri. I vanhu lava nga ta beja va ku ha n'wi bejela na xiyindlwana lexi a xi sungulaka a nge xi tleli. I vanhu lava nga ta beja va ku tisemende leti a nga ti chulula a nge aki na xitina na xin'we. Mara loko mi ri nandza wa Xikwembu mi hlawule Xikwembu lexi hanyaka, hi xona xi mi vekelaka mimpimo na mindzelekano. Amen. Hi xona xi mi pimelaka swa n'wina Xikwembu. A hi nge amen. Amen. A hi nge amen. Amen. Wanuna loyi u hlawurisiwa swilo swinharhu. Nhlamulo ya yena u ri swa antswa ni wela mavokweni ya Xikwembu. U ri ni nga tshuki ni wela emavokweni ya vanhu. Halleluya. A hi nge amen. Amen. A hi nge amen. Ho ka hi nga swi tivi loko mi kha mi hanya, va tele lava nga beja hi n'wina, va tele lava nga hlambanya, mara Xikwembu xi ala. Nkarhi wu nga se fika wa Xikwembu, wa vanhu wu va wu fikile. Amen. Swi tele swilo leswi hi swi vhikaka siku na siku, nkarhi na nkarhi, Xikwembu xi nga pfumeli hi vutomi bya hina, mara loko nkarhi wa xona wu fikile, i mani la nga wu balekaka? I mani la nga wu balekaka? Hi hanya vutomi, ma hi tiva ku hi njhani musi hina vo ntima. Ni nge vuli ku va ntimeni, hina vo ntima a hi navelelani swa kahle. Na xi tlanga na xitokofela, loko no xi ni tlangela, ematshan'wini ya ku ni endla swo saseka, ni ya beja hi yona ku hayi, a nga ri heti lembe leri ni kha ni pfumala. Va hlamala ku ha hi ta hlama, hi ta swi vona ku sweswi hi nga tlangela yena ku ya xava yini. Ni nga xavi nchumu, ni ku leyi a ya ku xava nchumu, leyi i ya ku pimela munhu masiku. Van'wana lava va nga hi beja, va hi pimela masiku, loko va hi vona hi hanya hi ya mahlweni, Xikwembu xi ala emimpimo ya vanhu. Va twa ku vava loko va hi vona hi kha hi fambafamba. Ku xitokofela xa mina, mali ya mina xitokofela ni lo tlangela mahala, ni loya ni ya beja mahala, ni ku a nga ri heti lembe leriya. Loko se ni vona se ni nghene ka 2024, i tsundzuka xitokofela. I mpimo wa munhu wa kanetiwa hi Xikwembu. Amen. Kambe mpimo wo vekiwa hi Xikwembu, ku hava xikhongelo lexi nga wu kaneta. Amen. I tshama fasta Davhida, a fastela n'wana wa yena. N'wana a nga si heta na lembe, a tlhaveka, vabya, a titsona swakudya masiku ya 7. Siku ro sungula a ala ku dya, a ala ku hlamba, a ala ku ya tlela ndlwini, a khongela ku Xikwembu wa hanya lowu wa mina, na kombela a hanya lowu wa mina. Ra vumbirhi ri ya tani ya na swona mahlweni, a khongela Davhida, munhu wa mbilu ya Xikwembu. Ri za ri ya ku ra vu-7, loko a ri fika ra vu-7, a ku hayi, ni titsonile swakudya masiku ya 7, n'wana a lova. Xikwembu a xi vekile ku ni n'wi vekela ndzelekano wa yena ku fika kwala. Amen. Yeah. Ende Davhida a rhandza n'wana loyi swinene, mara Xikwembu xi ku ni n'wi pimela masiku lawa lamatsongo, na lembe a ri hava, a famba ku kha ku khongeriwa. Mpimo wa Xikwembu a wu kanetiwi hi munhu. Amen. Mara wa vanhu mpimo, Xikwembu xa wu kaneta. Se a hi lweni hi matimba tanihi vanhu va Xikwembu ku hi nga weli emahlweni ka mavokweni ya vanhu. Vutomi bya hina byi nga vi byona lebyiya byo xavelela, lebyiya bya ku mani mani i tiva xihundla xa mina, no fanele ni tshama ni xavela, ni ncenga ku xihundla lexiya xa mina xi nga humeli rivaleni, hi ku hi yena a nga khoma vutomi bya mina. Na mi byela ku Samora Machel a swi tiva leswaku nsati wa yena a khome xihundla xa vutomi bya yena. Samora Machel a swi tiva ku n'anga ya yena yi khome xihundla xa vutomi bya yena, mara ku loyi wa n'anga na n'wi fambisa loyi, hi ku vutomi bya mina ta tshama ni ri ku chaveni, ku wa hanya, a ngo cinca mihleketo. Kumbe ku ta un'wanyana a ku, hey, ni twa ku ri hi wena u nga tiyisa misa loyi, tlhengusa. A ku santswa ni n'wi fambisa, ni ta sala ni nga chavi. Xana hi le mavokweni ya vamani? Ku katekile vanhu lava va nge mina ni wela mavokweni ya Xikwembu. Amen. Vutomi bya mina ni byi nyikete ka Yesu Kreste. Yeah. Ku hanya ka mina i Yesu Kreste. Hallelujah. Loko Yesu a ku ina, ni hanya ni ya mahlweni. Amen. Loko Yesu a ku swi hela kwala, ni muka ni ya kaya. Mina mavokweni ya mani manuku? Ni le mavokweni ya mani? Ni le mavokweni ya mani? Loko switokofela leswi tlangatlanga a swi tlangeli ku fumisa vanhu, swi dyiwa ngopfu. Ni le mavokweni ya mani? Ni le mavokweni ya mani? La nga nyiketa vutomi bya yena ka Kreste, a swi na mhaka ku ku humelela yini. Vutomi bya mina byi le ka Kreste. Loko ni famba i ku vuyeriwa. Amen. Loko ni famba ni ya kaya, laha ku nga ha riki na swirilo, laha ku nga ha riki na mahlevo na rizondo. Loko ni famba ni ya ku wiseni, a ka ha na switlhavi etikweni ra kona. Loko ni famba ni ya ntsakweni, a ka ha ri na mbitsi laha ni yaka kona. Amen. Loko ni nyikete vutomi bya mina ka Kreste, hambi ni lo pimeriwa malembe lamatsongo, na swi tiva ku loko ni rhurha la misaveni, u ri Petrosi, ni ta hluvula ntsonganyana lowu, ni ya hlangana na Hosi ekaya. Xa hluvuka xilo lexi hi ku olova. Amen. Mara swi kahle xi hluvuriwa hi Xikwembu ni ya kaya. Mi nga vi mavokweni ya vanhu. Mi nga vi mavokweni ya vanhu. Vana ni mavokweni ya Xikwembu. Na namuntlha ni ri Kreste wa ha ri Kreste wa vanhu. Amen. Kreste wa ha ri mupfuni wa vanhu. Muyimbeleri u ri hi ta rhurha hi ku hatla hi ya le. Ku hanya ho swi rhandza ku hanya, kaya ra la misaveni a hi kaya ro nyawula. Ni vula la ho swi rilela hi ku a hi ku tivi lomu hi yaka kona. Vanhu lava fambaka va rhandziwa va hina lava hi va rilelaka, ho va rilela hi ku a hi tivi ku va kwihi. Mara van'wana va tsake ngopfu laha va nga kona. Van'wana va khensa Xikwembu va nge why ni nga fambangi khale, khale. Why ni nga fambanga, ni nga swi hlangana na leswi na leswiya. Hi rilela yini kwala? Hi ku a hi rhandzani. Hi rilela yini kwala? Hi ku hi dyisa na mbitsi. Hi rilela yini kwala? Ku na kaya ro antswa leri Xikwembu xi nga hi lunghisela rona. Van'wana lava hi va rilelaka va ri xenu onge va nga swi tiva ku laha ka antswa. Yesu a ku, ni ta mi lunghisela vuako. A ku byi kona ka tatana vuako, vutshamo bya kahle byo tshamiseka byi kona ka tatana. La ku hava vutshamo. Lani ku hava vutshamo. Ni vula vutshamo bya la kaya. Kun'wana tindlu ta ku loko yo nghena hi ku ya ku tleleni a yi tleli. A byi khome vurhongo. Maxangu ntsena. Yindlu leyi u nga yi aka u humesa mali swi vava swi tika, loko u yi hetile va ri tlela hi vona. Tlela hi vona. Hi leswi hi rilelaka swona. Ku na vutshamo, Yesu a ku ni ta mi lunghisela. Byi kona le ka tatana. Hi hava mbitsi. Mani mi byela xitori ni heta hi xona. Mani van'wanyana kwahala kaya. Swa le ka Minengenisi a ni nge mi byeli xitori. Swa le kaya swi kahle ngopfu. Ro endleka siku va tlela dyambyini ku hisa, ma vona minkarhi lowu wa dyambu. Hayi leswi. Va tlela dyambu ri lo hosi. Xihlangi xa makhelwani i xaka. Xi fika xi ku swo yini ka mhani homu? A ku ni twa xirhami n'wana miri wa me wa vava. Xi ku ni va byerile kokwana. Va byele swo yini n'wananga? Va byerile ku a va mi veke kahle. Vona va ku hi jahile se ra xa. Va lo mi cukumeta kunene. Va ku ri yini n'wananga? Swi ka hi fambe na n'wina le Pietersburg. Se loko hi vuya a ri lava ku xa. Hi lo mi cukumeta kunene kokwana. That's why miri wa n'wina wu vava. Kaya. Loko munhu a ku ya ku tleleni va swi va famba va hungasa na yena. Hi leswi hi rilelaka swona la. I vutomi lebyi hi nge hi le ku hanyeni. I ku hanya sweswo. Swa mina hina hinkwerhu. Ni hetile ku chumayela ni kombela siku. Laha.